namanyete abagusii mbanachete ekina bagakora. Eko Gachagua, Kalonzo, baba Natembeya, tokagenda egetii gekorokwa ekerenyo. Abagaka bagachoa abanene. Mokabekera omogusii nere ogotoraa gochia motwa. Amang'ana akaba amaya ekerenyo, embe ekagusa, mpaka nonya nabanto konyora babekirwe Kisii Stadium na batosiekere stadium, bakaigora. Mogateba ng'a abagusii mwatoaseire korangeria abanto ng'a konye mogontebia ng'a inche inde gusii, amang'ana aya naroche nararie aya. Naende abanto bagoika gusii, kobakoborigwa buna abagusii abanto mbarengeo, naende bagaonchora egeswahili ng'a yaya okotara. Ekauri twanachete, otwanachete buna abagu abagusii. Gose rende onye onye baria barengeo barenge abaikoyo tiga ngombabori, 2027 chikura chiobopresident korwa gusii, ng'o mogwakera? Aa, ntebe buya. Omogwakera omonto okwo Doctor Fred Okeng'o. Bono onde naende ogoteba taigweti ase omogusii are. Ee, naende omanyete egento eke mwakora nekiya. Buna mwachariri buna mwakaribisha Fred Matiang'i, buna Riggy Arua, babo Kalonzo, elanguage boka batirana rochi Nairobi, abateba ng'a omogusii bwamuire, bono tiga tobabwatesi. Buna togokwana iga onye mwaigwete eredio igoro. Buna twarua aiga buna embe eria yatara, buna matiang'i aika Nairobi, Abangeresa baria bare gotogambera, UK, Britain, igo bamorangeretie igoro agachia gokwana korwa enyomba eria ekorokwa Chitamu ng'a inchuo ngotebie ense ng'aki ogochia kogamba ekero ocha koira obopresident 2027. Morochi bono egento eke kiabeire gaki? Eh? Gose naye Ruto akumeti ng'a egento eke at least riria Ruto arangeretigwe agakwana akamanya koba.